Сүйем не? Жазы лек барақтай бі. Жүрегімі сезімдерді жаратпай бі. Сағарнаған махабатын күчіп тұрса, мен сүйсім, мағайым не? Жарашпай бі. Сүйі бұл, атып түшчі жарақтай бі. Жас келіп сүйгім келіп баратпай бі. Сағарналған сезімдерім жанып тұрса, сені сүйсім, мағайым не? Жарашпай бі. Сүйі деп, оқта бастан таң атпай бі. Бап әстеп, сылап сыйпап қарашпай бі. Сүйінің күчі тұрса жүрек жарып, мен сүйсім, мағайым не? Жарашпай бі. Сүйіп қалсам, жан дүйнемді қанатпай бі. Жесүйі бір жақты отараптай бі. Сүйініп, гүліп тұрса құрған жүрек. Сені сүйсім, мағайым не? Жарашпай бі.